Үтүмэн үйэлэр тухары үс саха урааҥхай удьуора үөскээбит, төрүт саха төлкөтө түстэммит, айдарыылаах уус аймахтаах, мындыр уран айылгылаах, төрүт удьуор ситимнээх, саргылаахтык сайдар саха тыллаах Үөһээ Бүлүү дьоһун-мааны сиригэр-уотугар республикаҕа киэҥник биллэр государственнай уонна общественнай деятеллэр, бөдөҥ суруйааччылар, учуонайдар, учууталлар, культура, искусство маастардара күн сирин көрдөрбүттэрэ. Бүгүн ураты айылҕалаах биир дойдулаахпыт, биологическай наука доктора, профессор, Российскай Федерация үрдүк үөрэхтээһинин үтүөлээх үлэһитэ, фантаст суруйааччы Гаврил Спиридонович Угаров норуокка биллэринэн Эһээ Дьыл буолар. Гаврил Спиридонович Үөһээ Бүлүү улууһун Түҥ уонна Түүкээн үрэхтэриккэ ардыларынан Өлөөн Ээйигин кытта быысаһар Уһук Хотугу Сургуулук нэһилиэгэр 1904 сыллаахха Ахсынньы 21 күнүгэр күн сирин көрбүтэ. Саха государственнай университетын бүтэрэн баран 32 сааһыгар кандидатскайы, 57 сааһыгар докторскайы көмүскээн учуонай үрдүк аатын сүгэр. Гаврил Спиридонович төрөөбүт дойдутун туһунан өссө лаппыйан этэр буоллахха, бу кырса, саһыл, саарба кыыллардаах үрэх баһа сир Саха сиригэр тоҕус учуонайы иитэн-такайан таһаарбыт, үөрэхтээх гыммыт үтүөлээх, дьоһуннаах нэһилиэк буолар. Гаврил Спиридонович Угаров биология институтугар үлэлии сылдьан науканнан дьарыктаммыта. Тымныы тыынар тыыннаахха дьайыытын үөрэтэн, Угаров шоколата диэн арыйыыны 1990 сыллаахха оҥорон, онтон 2008 сыллаахха биологическай термометр диэн ааттаан аан дойдуга бастакыннан патент ылар. Күн бүгүн Угаров шоколадынан салгын температуратын көрдөрөр электроннай термометрдар Сэргэлээх уоттара КФЭН-ҥа, Үөһээ Бүлүүгэ, Бүлүүгэ үлэлии тураллар. 2013 сыллаахха Сургулукка аан маҥнай Эһээ Дьыл төрөөбүт уһаайбатыгар Саҥа сыл саҕаһа умайбыта. Бу ахсынньы 21 күнүгэр ыытыллыбыта. Бу кэми сахалар сыл бүтэһик ыйынан билинэллэр. Олоҕу уратытык көрөр биир дойдулаахпыт Гавриил Спиридонович Угаров Эһээ Дьыл 2020 сыл ахсынньы сүлбэ күнүгэр 80 сааһын томточчу туолла. Убаастабыллаах Гаврил Спиридонович, дойдун мүөттээх салгына үрдүк мэҥэ халлаана, аламай маҥан күнэ, хотун Бүлүү эбэн, эйигин мэлдьи араҥаччылаатын, харыстаатын, баҕарабыт эйиэхэ үтүө доруобуйаны, дьолу, соргуну. Билиини биэрээччи, өйү үксэтээччи, кулгааҕы тобулааччы, хараҕы арыйааччы, сайаҕас санаалааччы, иичээн этээччи, этитиини төрүттээччи, түмүгү сүөрээччи, бэлиэни этээччи, сиби сэрэйтэрээччи, үөрэх төрдө, билии баһа, билгэһит билгэ хаан бэттэх көрөн мичик гын дом. Гаврил Спиридонович Угаров бу биһиги Үөһээ Бүлүүлэр биир киэн туттулар туттар тарбаҕа батынар киһи буоларын бары бэккэ билэбит. Эйигин бу аҕуон сыллаах төрөөбүт күҥҥүнэн, үбүлүөйдээх күҥҥүнэн төрөөбүт улууһуҥ аатыттан, Үөһээ Бүлүүлэр ааттарыттан, бэйэм ааппыттан итии истиҥник Эҕэрдэлиирбин көҥүллээ. Уонна бу хааскын туоларгына сибээстээн бу оҕуһунул устун тухары дьоһуннаах олорон кэлин диэн ыйыпмаарабын. Ол курдук эн бастакы фантаст суруйааччы буолаҕын хахалартан бастакы фантастическай кэпсээннэри суруйбут суруйааччы буолаҕын уонна бэйэҥ Ону-маны айарыҥ, хаҥаны киллэрэриҥ, олоххо туһалыырын, туһулааҕы айа тута сылдьарыҥ дьон барыта сэргиир, билэр. Ол курдук бу термометр Угарова диэнинэн чокку билэбин, бу үөһээ Бүлүү итиннэ эчэйирэн турар. Ол аата эн дакаастааҥҥын бу үс градус сылаас буолар аны ол аата дьиҥнээх тымныы диэн буолар диэн. Онно организм уже өлөн киирэн барар диэн баарбытын. Онон температураҥ шоколад эмиэ арыый атын соҕус уонна тугун кэнники оттон туох курдук оҥорбут тугун диэн эһээ дьыл диэн обраһы оҥорон таһаардыҥ. Онон билигин дьон үксэ эйигин эһээ дьылынан билинэр. Билэр дааны быһыылаах. Онон буолан дьэ бу эһээ дьылбыт барахсан оҕуон хааһа тиийэн тиксэн кэлбитинэн өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Оройуон аатыттан туох баар дьолу-соргуну, доруобуйаны, Уһун дьоллоох олоҕу баҕарар баһылар. Убаастабыллаах Гаврил Спиридонович, 80 сааскын туолбут үбүлүөйгүнэн бөһүөлэк олохтоохторун уонна депутаттарын ааттарыттан биһиги эйиэхэ итии истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Эн бу орто дойдуга кэлэн бу хаха хахабыт туһугар үлэлээн Саха эрин биир хайдыытын биир вкладын уган укпуккар махталбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Уонна то эһээ дьыл диэн эмиэ сахалыы үчүгэй ба оҕолор үөрэллэр, хорук баа кэлэр буолуохтаах. Эйиэхэ эмиэ бу биһи сахалар бэйэбит тымныы кыһыннаах, дьиҥнээх эһээ Дед Мороз оттон эһээ дьыл буола буолла сахаларга. Ити эмиэ биһиэхэ бу атын да дойдуларга эйигин билинэллэр. Уонна бэйэм бу температура айбытын эмиэ биһи бөһүөлэкпит администрациятыгар ыйынан турар. Биһи ону көрөбүт. Дьон барыта көрөр ити температуранан. Онно буолуоххара эйиэхэ баҕарыа этибит отто өссө уһун олоҕу дьоҥҥор-сэргэҕэр барыта этэҥҥэ буоллун диэн өссө биирдэ эҕэрдэлиибит. Гаврил Спиридонович Угаровы эһээ дьылы Үөһээ Бүлүү улууһун үөрэҕин эйгэтин аатыттан итити истинник бүгүҥҥү 80 сааскын туолар өрөгөйдөөх үбүлүөйүн күнүнэн эҕэрдэлиибит. Биһиги кинини билэбит, аҥардас бу биологическай наука докторын эрэ курдук буолбакка, кини биир үтүө өрүтүн, ураты өрүтүн биһиги бэйикиэхпитин баҕарабыт. Бу эһээ дьыл уобараһынан бу Үөһээ Бүлүү Сургуулук нэһилиэгэр аҕыйах сыллааҕыта бу Үөһээ Бүлүү улууһун оччотооҕу үөрэх салайааччыта Станислав Паскачины кытары тэҥҥэ проект оҥороннор эһээ дьыл хаҥа дьылы хаҕаланнар Үөһээ Бүлүү Сургуулугуттан диэн уот уматыылаах, костер уматыылаах уонна бу тымтык мас бу Үөһээ Бүлүү Сургуулугуттан бүтүн республиката хаҥпытын бүһөйдүүбүт дьиэни арчылыыр, дьиэни ыраастыыр диэн. Оттон быйылгы бу эмиэ пандемия кэмигэр ити туох да сүрдээҕин мэһэйдиир, ол эрэн оттон бу Сургуулук олохтоохторо Сургуулук оскуолата эмиэ 10 сааскын бэлиэтээри эмиэ бэлэмнэнэ сылдьаллар. Биһиги оттон бу Гаврил Спиридоновичтыын иллэҥ кэммитигэр биһиэттэн көрсөммүт, үбүлэһэбит. Ото билиҥҥи бу социальнай ситим нөҥүө күннэтэ билсэ олоробут. Онон биһиги бу Гаврил Спиридонович Угаровпыт холобура күн бүгүн халлааммыт тымныы, онон кини эмиэ бэйэтэ туспа ураты методикатын оҥорбут Угаров шкалата диэн туох да эмиэ ураты бу былырыын Нобелевскай премия алын академиятын лауреата буолбутунан эмиэ бу эҕэрдэлээн тураммыт өрөгөйдөй үбүлүөйүн күнүнэн итии истиҥ эҕэрдэ буоллун, өссө даҕаны биһиэхэ эһээ дьыл уота сылыта турдун.